J'ai l'habitude d'inviter ici des grands poètes ou même grands lecteurs et merveilleux lecteurs de poésie, Jacques Pater, ici présent. C'est vrai. Voilà. C'est vrai, c'est vrai. Oui. Et d'ailleurs, que tout le monde peut aller voir sur le blog d'Evano, lisant Butor, lisant Bonnefoy, lisant Prévert, etc. Par rapport à cette exposition que j'adore, j'ai tout d'un coup été prise d'une sorte d'intuition que vous jugerez peut-être un peu narcissique. J'ai ressenti que des poèmes que j'avais écrits correspondaient assez à ces œuvres. Et donc, j'ai mis ma veste rouge pour me faire remarquer, au cas où, et je vais vous lire mes propres poèmes. Bon, alors, sifflez tout de suite pour que je m'arrête, si ça ne va pas. Hein? Bon. Hein? Femme, jamais lasse, mais séméchée, de tant de mèches tressées, de destins croisés, de pailles mâchées et remâchées, de lin rouis et rerouis dans les fouilles de vos mémoires, dépositaires des fuseaux, de navettes pour passer entre les trames, ou naves à rames ou à voile, pour passer de vie à trépas, rames et ramettes de papier, oubli des oiseleurs, oui-dire des jardins publics, ouer des fantômes de dames pipi, de vieilles chaisières, de reines de France, de marchands de ballons au bout des fils de coton et fils sublimes de soie chinoise pour de jeunes gangsters masqués de bleu, ou fils d'industrieuses araignées pendues aux branches d'un cerisier japonais capteur de perles à Central Park. Tissez la patience aux branches nues du marronnier, tissez le retour des hirondelles sur les fils conducteurs des secrets et de l'électricité, tissez la joie pure de solitude avec les herbes givrées, des tapisseries argentées, tissez la dentelle avec les doigts sur un coussin sur vos genoux, ou tissez les arabesques du plaisir à la chandelle au bout d'un sein entre les cuisses de l'aimer, tissez sans jamais renoncer à l'ouvrage, dans l'alcôve, de nuit, au petit jour, à la table d'écriture, la laine fichée dans le chignon, le peigne précieux en écaille sous la mantille, le regard cerné de colle à l'abri d'un éventail, au seuil de la ville, derrière le moucharabier ou devant le rideau de perles de bois, sur le trottoir, tissez sans perdre haleine et sans trou-trou, filez, filez toujours, et filez doux par amour. Escarboucle de topaze, d'aube et de fiel, orange amer, ô mon hymen, perle de miel, aux fins cheveux des 8 rayons pillés de l'intimité bleue et brisée, où est ma fleur de lys lorsque s'éloigne, hautaine, toute de pourpre vêtue, la caresse qui l'alluma, par diffraction sur le cristal de l'abandon candide, les vagues de velours reculent, la plainte suinte comme un zéphyr, un souffle au cœur, lumière d'amour, fatale déchirure. Lui ne regrette rien. Ishtar. Rosette, la rouelle tourne au creux de mes jupons. Elle, liée à mes poignets, je déplie l'éventail ocellé d'un papillon enflammé dans l'ombre de ma chambre sombre, palpitant, l'élan vital, téméraire, s'abreuve à la lumière de mon nez Temen Enki. Si dehors la tempête inquiète, que les vitres sont battues de feuillage et que le vent chasse le gibier des nuages derrière les volets grinçants, prends le velouté profond de la nuit, au fond des corps indigos, au creux du secret des amants. Dehors, le bouleau, voué aux insomnies sous le réverbère, la croix qui l'éclaire,
Nid gris aussi dans les épines et sous la pluie. Ici le nid est une orange au ciel du corps bleu des constellations, bleu d'outre-mer sans concession ni naufrage, au fond des eaux tranquilles de leur nuit. Nuit bleue de Marie, unique trouvaille du grand vitrail, ni bleu myosotis des yeux dans les fourrés de paille de midi, ni bleu au cœur malmené ou au corps marbré de la mort, bleu, du grand bleu diamantaire, les écrins. L'alliance effleure, le nid s'allume, lampion à l'entrée des chambres bleues, des secrets scintillants. Retiens ton souffle et vois se lever le miroir voyant et l'or du plein champ. Tunique plissée, irisée, je rayonne, servante des plaisirs en lambeaux de mes lamentins. Mes chevilles sont cerclées, mon tambourin frémissant, les plantes de pieds nus, bondissant de pierre tombale en pierre tombale, de suaire en ossuaire blanc entre les herbes. Je vole vers les ruisselants, portant haut la cruche pleine, née de l'écume. Je cours de source, mèche rebelle, s'enroule à l'arbre de vie. Je suis le fil des rameaux, fouissant le terrain miné, des molles cages éventrées. Je suis le tracé du sacré et creuse les rues du désir diamantin. Solanas, marquises exquises ou condessas de Chinchon, belles à l'éventail, mésanges jaunes et bleus, rieuses sous les parasols des cascades vertes, femmes en ruban ou chinchilla, en chignon, en chemise de soie, les nages d'alpaga ou toutes en plumes, desnudas sur les divans, paravents pliés, fenêtres closes, barres roulottées sur vos mollets, vos tambours de chair sont offerts aux lèvres molles et mouillées. Les montres d'or sont posées sur le guéridon. L'officiant, dressé sur ses sabots, déployant ses rameaux d'élan ou à genoux, borracho, s'enivre de vos frissons et cueille les perles chaudes au creux de vos chiffons. Tissez le lin, entrelacé de soie et de chanvre, pour retenir l'inaliénable fierté dans les filets de mon désir. Dénouer, tirer les fils balbutiants des fallacieux hommages, accroche-cœur de mes frissons, de boucle en boucle, de maille en maille, d'aiguillé en aiguillé, dévider l'ouvrage charmeur des amants. Sirène, videz vos coupes, calice des peaux pourries d'amour d'entre les roseaux, et demeure marécageuse des caïmans, vos lèvres saignent d'avoir trop chanté aux quatre coins des océans. J'entendrai mes théophanies dans une chambre haute de cyprès et de bois citronnier, espace clôturé au-delà des 7 paliers, et j'offrirai aux pèlerins de l'inaccessible rêve les 1001 grains de grenade, étincelants rubis, qui font flamber dans l'ombre mon trône de lapis lazuli. Lotus, dans la nuit, veille sur les plaines inondées entre roseaux et genêts jaunes, cramponnés au talus des genévriers poivrés. C'est la lente montée des eaux, arpentages inquiets des râles d'eau, des courlis Isabelle, des bécassos cocorlis. Les pattes échassiers, les becs grêles, pic, tric et trec, dans le limon, gorgé comme une éponge. Les brochets aux dents acérées sont en goguette à l'écoute des marouettes. Ils écarquillent leurs branchies entre leurs écailles. Baissez les paupières de la nuit, opposez les caresses de velours, quand le lotus, fier, se dresse dans les marécages. Tourne-pierre, ne sifflez plus. Martin pêcheur, repliez l'aile sur vos saphirs, quand s'ouvre dans la nuit le lotus du plaisir. Le lion soumis s'est couché dans la grande bergerie. Les tourques à la main, les brebis sommeillent. Le lotus brandit le poignard à lame courbe.
L'arpée confisquée au courlis, la seule étoile, éblouissante fleur, draine la lumière de la nuit. Tic, tac, dans le silence de l'atelier, le petit gris des pinceaux, c'est la soie du peintre. La soie de sa caresse onctueuse sur la toile, attentive, la ménine pose. Rose, elle attend le toucher du papillon. Ses traits, ses boucles sont disposées en éventail, sa robe jonchée de bouquets serrés entre fronces du satin chatoyant. Elle pose. Elle regarde la caresse qui d'elle-même à la toile lui prend, dans le tic-tac tranquille de la vie, le plaisir serré comme un œillet. Elle est l'œillet autour des doigts du peintre, œillet fermé sur sa caresse à l'huile d'œillette, entr'ouverte aussi violemment dans un cri, mais elle ne crie pas. Autour d'elle, il veille. Dans le miroir, elle n'a droit qu'à l'apparente sagesse, et lui, ses caresses durent des heures dans le silence. Il peint la robe, mais il la déshabille. Il peint les bouquets, il les mord. Il peint l'ourlet, il le soulève. Il peint l'œillet, il le perce du doigt. Il peint l'oreille, elle écrème. Il peint les boucles et détourne la tête sur l'oreiller. Reprendre son souffle peut-être pour prendre un peu l'air. Ménine, ma Ménine, retourne-toi, là, ton visage, c'est bien. Un coup d'œil furtif, ô garde. Reste avec moi. Ne scie pas, ne bronche pas. Je vais te caresser jusqu'aux recoins les plus intimes. Mon doigt entrera dans ta chair. Prends l'air absent, prends le plaisir, mais ne me trahis pas. Immobile, ne dis rien, pour mieux écouter le tic-tac du temps qui passe, le tic-tac de la vie qui advient et celui du pinceau qui pourlèche. Bruissement si doux du pinceau de mes mains, ailes de papillon posées sur ta rose, sur ta joue, sur tes cils, sous la mèche rebelle, sous ton frisson, toison contre toison, non empesée, ma petite fille de joie, je donne toute ma renommée pour t'avoir, pour te voir, te regarder, fouiller à coups de petits gris, dans la douce pâte, dans le feu de tes joues, entre tes lèvres boudeuses, cueillir la perle humide, ma Lolita, et entre tes lèvres, sous la robe, cueillir l'œillet de ton plaisir au creux de la tendre pomme du petit mont. Mienne, les pommes de tes seins, serrées sous le corselet, noyées dans la chemise brodée et la dentelle, je les cueillerai à l'arbre souple de ton jeune corps. Tu grandiras, je le ferai encore. Je possède le secret de tous les nuanciers. Je sais travailler en haute pâte, comme en fine touche et en glacis, sous la transparence des huiles. C'est toujours ton plaisir qui advient, ton plaisir et mon plaisir. Je peins, donc je chante, dans le silence de l'atelier, où tic-tac régulier du vivant s'accroche le long ruban du désir. Voilà. Hommage à la peinture d'Hubert qui nous donne le plaisir de faire toujours l'hommage aux dames. Alors, je pensais qu'il fallait lui rendre un peu. C'est gentil. Quelle femme étonnante.